pulpas piscis assi velle lixi minutatim facies. Ita abundanter, ut patinam qualem volles implere possit teres piper et modicum rute suffundes liquamen, quod satis erit, et oleum modicum. Elco misces in patina cum pulpis, sic et ova cruda confracta, ut unum corpus fiat. Te suppe leviter compones urticas marinas, ut non cum ovis misceantur. Impones ad vaporem, ut cum ovis ire possint, et cum sic haverit super, aspargis pitritum et inferes ad mensam nemo agnoscet quid manducet.